Fama whawhelo i atu le paia ma le malo si o tātou atunuu o Amerika Samoa. O te tūlai ma le hawa ma le whaaloalo. O te tautala fo i ma le whaaitete. O tō ma malu wha le malo. Ma malu wha le atunuu. Paia wha tala lei. No nuu atu ia wha tini o tausala. Manato le ale o iai se wha mtalanga ne ile ngafa tauli maina ele au auna. Ona avea lea malape o se whaamtalanga ai maise o le tātou sauninga ele nei a fiafi. O le kalesia Jesu Keriso le au paia o aso e ngata ai. O le warota mai auto. O la auto au auna. O e kopo Utumoe Alefosio. O le nei warota e lalo le pango Samoa steki. I lalo le whaamalumalunga le sunga le prestene. Ia Michael Berry Lavea. O le sauninga o le viinga o Siona. Wa saunia le warota ia uto e ala le i pese ma viinga. Whaatasi e manisi o saunoanga. Mai tustusinga pa ia wa saunia e nisi o tō tino le au pa ia mai auto. In the book of Isaiah chapter 2 verses 2 and 3, it reads, "And it shall come to pass in the last days that the mountain of the Lord's house shall be established in the top of the mountains, and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow unto it. And many people shall go and say, Come ye and let us go on top of the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob. And he will teach us of his ways, and we will walk in his paths. For out of Zion shall go forth the law and word of the Lord from Jerusalem." Isaia lo nam ta upo lua, al foi upo tolu e whapea. E o mai lava nu e tele ma whapea nei. O maia, tātou o ae le maunga o Iova, o le fale o le atua o Iakopo. E a o mai fo'i o ia ia te i tātou Ionala. O na tātou savavali ai lea Ionala. A wā e alu atu tula fono ai Siona. O le afionga fo'i a Iova ai Jerusalema. O le alangi ina e le au fai pese le pese i lunga o maunga.
malu, o se no fuanga e fio ai le atua. O se no fuanga ai I mea whaaleanganga. O se no fuanga o sauninga pa ia. O se malu e sili atu lea nai lo se whare lotu, po o se whare saa. Sili atu foi nai lo se sunako. O se whale lea ua whaavaina e avea o le maota o le ri. E pa ia mo le fisota inga vāvala lata, I le vā o le ali lava ia, ma le pristua pa ia. Ua wha au ngā ina I whapitoa lava, mo sauninga e sili o na tāua, ma sili o na pa ia. O le pese, o te fiawa ai I le manumalu. I love to see the temple. I'm going there someday to feel the Holy Spirit, to listen and to pray. For the temple is the house of God, the place of love and beauty. I'll prepare myself while I am young. This is my sacred duty. Life did not begin with birth, nor does it end at death. In the premortal existence, spirit sons and daughters knew and worshiped God as their eternal Father, and accepted His plan by which His children could obtain a physical body and gain earthly experience. O le fufuanga pa ia o le fiafia, o mwhai ai o na whaauautulanga whale ainga I talatu o le tuunga mau. Ua mwhai sauninga pa ia mwhia ngainga ua maua I malu pa ia. O na toe fo ia tuai tangata taito tasi la fio anga o le tua. Ma toe whaatasia a inga I whaavau. O le pese la tatu whaafonga iai. I'll find you, my friend. Fono
sosoani Fasino atuleala ileli Ia etaliau beata feinoai Mai atoe foi atu Fatasi mai ailelangi Manatua leanganga etaua Ila sila fanga male afioanga ole atua Vaai masaili maoa oilana fanau Ia mau aile ola e faavavau Tusia ili malakim ta upe faolon fai upe 5 maleono e whaapea. Whaauta o te awina atu ia te autol perfeta o Elia. Ai le o mai le aso i ova e sili male matautia. Na te whaaliuina loto o mātua i whanau. Ma loto o whanau i o lato o mātua. Na toi fuata e mai e perfeta na mua e te autol. O Mose, e laia ma Elia. Ki o le pristua. Mo sauninga whaaola e whaavavau lalulangi o Yesu Keriso. O ki e mole whaapotoina o Israelu. E whaamawai a inga, ma sauni ai le lalulangi. Mo le toia fio mai whaalua o Yesu Keriso. Turn to their fathers,
o soifua le ali o Yesu Keriso. O ia o le Keriso toe tu. E mawhai o na tu whaatasia, mafusi-fusia, tātou awala, ia tātou whiangainga, a toa ma le tongiola alo tātou whaaola. O le atu nei mea uma, e whaasua malie, whaasa oina, ma whaapa iaina i tātou i sauninga o le atoanga o le Native Pensione, ua maua i sauninga o le manmalu pa ia. Se i tātou whaafafonga i le pese, open the gates of the temple.
I le mata upa whaavae me whengainga e se lau tolu sulmalua. O lotu sia e moni o te whaiatu ia te oe. O so se mea e te whaamau whailongaina i le langi. O le a whaamau whailongaina i le langi. Mai o so se mea e te whaamauina i le langi i loo ingoa. Mai la upu o whetalai mai le li o le a whaamauina i le langi.